Phung kaham jotono no lamsogo tei phano chini YouTube channel o. Tini phung ai bwsai ni satung srang srang aswk khe tongphlai tongkha sana mwnjak khe phung ai bwsai sakla bwsani chamani rok subai akono ri chum rok sui phaiwi miyani ri kisi rok joto baire tongmani man bwla barinda o aborokno lamwi rwbai ani mwkhang pura kolomtwi kolomtwi mai. Tabuk khe borok bwkra bai bwsa manno mai khuri rwkha bapu bai Mister Singh no ta. Sakla bwsa bwsakha bono ama tabuk biscuit chari tongo. Oko nahandi line khe mai chai tongo bwkra bwsa mari. Ani ama to sakla no aro biscuit chari tongo. Mister Singh nahandi. Tak bahai khe ano nahani tong lo lo. Oko nahandi bini mokol thik kiri mai cha. Go babu bo oro achugwi chai tongo ar sakla bwsa hai khe nahani mirik mani. Bini nanai kutuk jago. Babani bagwi oko songwi oro thanda khainani boi rwkha, yang oko khenta bokha, oko bini nanan thani bono tabuk twi tukuri twi hai gana tho. Dakisno khe oko oro bwsajak nogo thangnai phone bai kok sai tongo babu khe. Twi rok tukui ready, tabuk khe thangwi tongo Mister Singh bai ang. O Singh. Sakla no twi rok tukurwi bini nana rwkha khe bini nana bono sari bai tamo thana nai. Tabuk chwng bazar o thangwi tongo. Tamo khainani thang. Abo onek din nomwi abdar Mister Singh no. Bo tini rwnani gosikha. Abono thangwi tonglai. Chwng Itbata bazar o parwi haikha oko Bisramganj bazar. Kasa kasi sokphai tongkha. O tolani ba. Tolani dogan. Gada tolani mana baya. Mohai da talang mancha no mohai. Rangchak manwi mar mar. Obo naithokkha hai da. Necklace. কোন, on rate কমছে না? 67,800। Bill pay khai tongo Mister Singh. Tabuk khe ang ko o jewellery dogan ni saka no Gramin Bank o thangwi tongo, kisa oro kam tongo, kok sajnani borok khoroksa bai huijak huijak se video khai thango ang. Moni bagwi simi se phaimani tabuk nogo thangwi tongo Mister Singh. Tabuk 2000 ni bisi khe riya hinwi aro thangma khe ma rwkha ang saimano nije sajwk thangwi paina hinkhe. Ang simi sajwk thangwi paina hinkhe bono 2000 tei hadi rwkhamo thani paitwi phaini sakha bo. Hinkhe abono twlangwi tha tabono bo soho thangkhe ba kisa misa kwbang hinkhe ri mano hai rwda. Hinkhe tho nogo thangwi phunugo ano nokno. Khunju manwi paina thamani oko. Ani sakani khunju phukjak bwla, aro onek din bai kannani muchungmani Mister Singh no sanmang sanmang finally bo tini pai rwkha. Jotono comment khai sadi na naithokkha, atura bari rwjak ta chikonni bisingwi. Saka rogo bo aswk kotor kana nangya. Kanwi nakha ko naidi. Mister Singh kana tikhalai kalangwi tabuk thangwi teisa bike bai phaipigwi. Na naithokkha naidi ba. Sido nwng se. Bahai na sana ba. Ani bukung ni manwi slai se kotor mo. Khe da, bukung ni slai se kotor. Bukung ni pai phuru no 1020 na 1120 taka ba pokha ta. Taphang thuma bwsai kho ani sakla bwsa hinkhe Mister Singh no oro mai khuri rwkha. Twi tugwi haikha ba mai chana achuk kha. Ama hinkhe nahandi karo jabra phui tong twi tugwi kho jabra phui bai twi tugwi nai. Fridge o twi kwrwi. Twi dai rwgana bottle o dawi. Phungai waisa dakha khe tabuk tungmani maiya diba abono twi mar kheno nango. Twi bo mar kheno kango, twi thanda sara nungwi aram nangya. Ama khe tabuk bo twi tugwiya kho. He jabra phone tongkho. Babu bai da Krishna khe bazar ni phaikha. Mister Singh khe mairok chawi si bazar o thangkha. Video rok edit khaina hinwi o nogo thangmani se. Abo se aswk khe muktwrwi haikha, aswk khe muktwrwi haikha ang. Thwi se ma tong sio. Hwnkhe yang amo mai sana achukjak bwla. Ang sa nokha somoi watwi khorai khorai kwlai khe. Nono ringkha na. Ang imang buya mukthang buya haikhe bwsai phaikha. Khe ang bo ri rokha ma yang sorok gana Mister Singh ni sutung tangwi tongmani abo thangwi nai haikhe. Tabuk khe ani satung se tungwi tongo. Watwi khorai khorai kwlaijak aro norok nukhung gwnang gwnang nai phaijak. Pura nokha somjak. Satung tungwi tongo, watwi bo wai tongo, arai khe nokha kosom sai maliya bahai bo ang. Thwi bwchamani pura kobor hai ma tongkha, sitaya hai. Watwi khe misi misi kwlai tongo, sakla bwswk tabuk khe ma bwchaya kho, ama khe mai se bwchakha, babu chakha bo. Mister Singh to mai chai ohor ko. Aro babu hwnkhe phungo mai chai no thang paikha bwla office o, phaite phaite sanja o na tini Udaipur o meeting tongo hwnkhe. Babu khwna thang paisinai. Babu ni training o. Satung bo tungwi tongo, watwi bo wai tongna hwn, watwi khorok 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 khe wai tongkha tabuk hwnkhe. Mwkhang se haikhe na de, thwi tabuk se bwsai phaio. Thaichung rokno je samani watwi wana nai tongwi bwchawi ri rok ma rok kha hinwi. Sakla bwsa thuma bwchaya kho. Nok bisingo habwi naimale sakla bwsa mokol phiyogwi tongkha. Gunda rok tisa yakunwi babu bai rok thwi thwi bono tisa thudi thudi hinwi ano kisa bokhorok sama hai wngwi tongkha. Muktwrwi paisugwi bwchamani bo bo thukha ang bo thukha. Ama bo aphuru mai chabai drop, ama bo kisa thukwi nakha. Tak 12 minute baki 5 lama nai tongo. Sakla bwsa sisakha nok bisingo ang bo bwsai thang. Mwkhang rok se haikha mai chai nagana tabuk khe mai chaya khobla twi boni. Hotel ni masa nahano hwnkhe ama khaksa ang khaksa. Hwnkhe emne to tini chini nogo milok mui songkha hwnkhe paneer mui songkha hwnkhe abo khe chaliya ang mogon chasinai mai kisa sal bo thangkha hwnkhe ba. Aste aste tamo nai tongkha. Huggies pant genji nai nakha sakla thuma bwchakha bono twi bena thanai Pinky phul phul ni bwsajwkno twi bena phaio. Baba khe dusto mui kari man nai di. Ei, Biswa dada mobile loi se. Mobile loise, amrar mobile loise. Otto bono boso, ya? O dek. Bono boso, bono, bono boso. Tan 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 tan. Dek, tai mobile dige. Bisa ano kuti chana rang sano, ke 20 teri rogo than nung 10 teri chips chadi, ba jephan chadi, ano 10 teri chips twi phaidi. Thangwi tong bo khe. Chini gari oro bathakjak, suno buma kanai oro bwchajak, babu khe bazaro thangwi se phaikha. Tabuk tei pheresa thangphio anna para o. 5 teka damni duita chips twi rwphaikha bisa. Bo tam tukha sido ang ayang sorok gana bwsai tongphuru amano twi yapharwi kalangwi thang sakla no khe oro tak ama dud khanwi tongo, khanwi tongo ta sanja bo wngkha ba. Tok bahanni kata kuti twi phaio babu, ukona hani norok se sini bai naidi, mo tamo ang le siniya. Waisa phano mo mwchaya khumo. Ama no ringkha, naiphagidi, naiphagidi hinwi ama o naikha, ama o siniya. Hwnkhe olo babu horo phaikha khe babu no sungkha ta mung tamo hai o hai khe babu mung saka, hai phano ang tabuk edit khai phuru khe pogwi thangkha mung tei waisa. Khe oro kg kaisa tukha pho babu 150 teka kg. Bwkha bwskwi. Tam khaiman chana thok da pelelo wngwi tongna tei phuru songkhe. Mushroom thokla ma. Korea box rwkha, tongra tho, oko. Mosola rok no oro joto paste khaina baikha, thok, sultwi, jira, doina jotono phatarni twi phaikha. Mangso khe to oko oro suthai twi ton phaikha. Tai mai songnai aswk. Twi wngwi tongkha, twino saki khubui rwnai. Khe tini chini nogo songmani. Oro paneer, thalik, alu rwi. Oro khe oko milok. Mangsono sombar di paikha, oko nana tuntuni bo phaio, sakla oro aswk bini nana khuri bini bagwi songwi paigana, 8ta laikha tabuk. Cha baba cha de. Mai mui songbai sakla bwsani bagwi songwi uko thanda khai bono tak charwnani yang bini dadu no mai khuri rwkha. Nahan nahan e wngwi tong abono. Nor podo khiklai kha. Sainat baba. Amam hindi ma, amam noito tamno nai tong. Baba mai chai tong, piyas rai rani babu. Mister Singh bai ang mai chalanai tabuk, babu khe thuna se thangkha. Ama sakla bwsa khe nogo, bongno ang tak mobile o khai serial thepa rwnai, borok tak serial nai rwnai phoro. O naitwi twi bono muthuna hai se bwle. Da ko. Headphone rw phaidi hinwi sao ama khunjuni. Ama khunjuni ba rw phaidi hinwi sao. O Bluetooth headphone ba.